back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel again. So, for today's video aku bakal bikin my pink squishy collection #2017. And ya, kalau kalian penasaran, let's get started. Sebelum aku mulai, jangan lupa untuk like dulu video ini, komen dan juga subscribe, dan follow all my social media. Namanya aku bakal taruh di bawah sini dan di description box below. And ya guys, caranya subscribe dan turn on notification itu caranya gampang banget. Kalian bisa lihat di sini. And ya guys, langsung aja ke my pink squishy collection. Untuk squishy yang pertama aku punya owl. Ini owl atau pup squishy, kalian komen down below, aku nggak tahu. But ya ini sebenarnya baru sih. Untuk squishy yang kedua aku punya Eric Peach. Ini tuh pink kan? Ini pink nggak sih? Ini tuh pink tapi di kamera kayak putih gitu. Packagingnya. Untuk squishy nomor 3 aku punya Hello Kitty Donut. Ini yang nggak tahu yang repro atau non repro ya. Pinknya itu di sini di drizzlednya sama di sini. Next, selanjutnya aku punya Hayaru Peach. Ini mereknya Hayaru ya. Ini juga warna pink, tapi pinknya kayak baby pink gitu. Apa Pak? Kenapa? Nggak tahu kenapa. Satu. Selanjutnya aku punya My Melody Sweet Bun. Ini licensed by Nick atau Sanrio, maybe I don't know, but ini license. Ini cracks all over. Ini tagnya. Selanjutnya aku punya pink keluarga squishes. Tada, keluarga kan, ini mamanya, ini anaknya, like get it, like besar, kecil. Ini yang gede, which is ini yang merek Kibru. Dan ini yang kecil, ini merek Hayaru. Ini udah cracked all over. Ini super slow. Dan strawberry-nya juga nggak ada. Next I have another peach. Ini yang merek I Bloom. Kalau kan nggak percaya, aku punya two peach. Ini yang tadi, ini yang merek I Bloom. Ini slow banget. Ini by the way yang repro. Ini warna pink dah. Ini warna pink. Kayak. Ini mah harus strawberry. Ini pink atau merah ya? Here's the licensing. Next aku punya Eric Peach. Ini udah kan tadi ya? Ini udah, sorry.